Vise-Ministru Finansas António Freitas promete pagamentu ba liña frente jornalista sira sei rezolvidu iha loron tolu nia laran. Vise-Ministru Finansas António Freitas hato'o ida-ne'e hafoin partisipa semináriu nasionál iha Salaun Rudal Oka hudi laran Dili, segunda-feira, loron 9 fulan 5 tinan ne'e. Tuirmai deklarasaun kompletu. Dala ida tan, só ha'u esplika ne'e, kualkér de pagamentu sira-ne'e, Ministériu Finansas hanesan instituisaun finál. Instituisaun finál, ha'u presiza konfirma, maibé nia na'in ba prosesu ne'e maka MACOM. Ne'ebé ha'u hanoin mais apropriadu liu, MACOM maka tenke resposta ida-ne'e. Ha'u simu ona ita-boot sira-nian sekretáriu iha Finansas, hotu ida-ne'e ha'u telefone ka Diretór Jerál Tezouru hakarak atu to'o iha ne'ebé. Ba ami mak ne'e, preenxe rekizitus, la iha problema, la iha rekizitus iha ona ne'e, iha dekretu-lei para hodi halo pagamentus ba ida-ne'e. Ne'e signifika ne'e baze legál mak ne'e. Agora restu mak ne'e, benefisiáriu sira-ne'e mak tenke konta bankária ne'e tenke klaru. Se karik konta bankária la klaru, depois ami sei husu fali. Maibé kuandu buat hotu-hotu loos ona, sira sei konfirma, normalmente ami só hatete sei la liu semana. La'ós kleur, ne'e agora só hatete ne'e, ne'e Orsamentu Jerál do Estadu ne'e, la'ós orsamentu ema na'in ida. Agora ita presiza haree mak rekizitus ne'e. La signifika katak ami ita han ita-boot sira-nia direitus. Ita tenke preenxe tiha rekizitus. Para depois orsamentu sira to'o ita-boot sira, ita-boot sira gasta ne'e mós gasta hodi iha. Ami ida fó ne'e mós responsabilidade, tanba auditoria mai, auditoria mai, sira sei mak responsabilidade, ida fó ne'e, ida gastus ne'e, ida simu ne'e, simu tiha ona ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ita-boot sira-nia pasiénsia, ami, ha'u rona informasaun só ita-boot, ha'u sei konfirma ho Diresaun Jerál do Tesouro. Karik dokumentus to'o iha ne'ebá, ha'u promete ba ita-boot sira, la to'o loron tolu, la to'o loron tolu. Maibé karik seidauk to'o, entaun tenke konfirma fali ho Ministériu tutela. Reportajen Selfiana Kaet, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.